Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali ya lor bersama saya Mbak Li. Oke, dalam kesempatan kali ini Mbak Li bersama suami berburu takjil di Pasar Sumoroto, Ponorogo. Oke, ikuti keseruannya Mbak Li bersama suami Bansono. Mau berburu ayam geprek dulu. Menu takjil malam ini beliin ayam geprek. Dan di sana ini ya suasananya ya ramai banget kayak ini. Dan yang sebelah sana itu dawet. Kayak ini kondisi situasi Pasar Sumoroto, Ponorogo. Nah, itu adalah ayam itu ya. Yang sebelah sana itu es prasmanan guys. Itu dekatnya ayam geprek Wassalam ya. Sebelah utaranya ayam geprek Wassalam 99 itu adalah es prasmanan yang harganya itu cukup murmer 5 ribuan ya. Di sana itu situasinya ramai banget ya guys hari ini ya guys ya. Banyak yang berburu takjil, makanan ringan, es itu apa, es prasmanannya laris manis guys yang di sana itu guys. Kono apa di Monggo? Sesuk. Ini guys jualannya es kelapa ya. Seger-seger guys. Es kelapanya gede-gede. Itu ya, takjil. Dan ini ada es itu ya prasmanan. Ini kalau segini ini 5.000 guys. Kalau toppingnya itu bisa ngambil sesuai dengan selera ya, kayak ini ya. Seger banget. Ini belinya di Pasar Sumoroto itu ya. Kayak ini ya. Terus kemudian ini Mbak Li mau menikmati jongkong ya. Alhamdulillah. Kayak ini ya tampilannya ya, jongkongnya ya. Sedap banget, segar, makanan tradisional. Ini kalau jongkong itu bisa diversi-versi guys ya. Ini ada bentuk bunganya ya, dibentuk bunga ya kayak ini ya. Kalau ada yang dibikin kayak apa itu, satunya bunga, satunya itu kayak itu. Kayak putu ayu. Ya biar jelasnya ini aku korekin itunya. Kelapanya ya, kayak model yang pakai putu ayu itu loh guys, cetakannya ya guys ya. Kayak itu ya. Mantap banget ya, sedap. Oke, simak terus keseruannya Mbak Li mau menikmatin jongkong khas wong Ponorogo. Dan ini ya guys ya, es prasmanannya ya. Seger, menggoda banget. Kayak ini ya. Tampilan es prasmanannya ada ini ya, banyak banget guys buahnya ya guys ya. Ada nanas, kolang-kaling, terus apa ini, melon, pepaya, selasi, cincau, ada agar-agar. Banyak banget guys, banyak macam ini. Banyak macam ya ini ya. Esnya ya. Es prasmanannya ini cukup murmer banget, 5.000 dapat banyak. Ada ini ya, kolang-kaling, ada selasi, ada nanas, ada semangka,
ada agar-agar, ada cincau, terus ini pepaya. Banyak banget, lengkap banget guys es prasmanannya itu guys ya. Dapatnya banyak banget ya. Mantap, seger. Bismillahirrahmanirrahim, seger banget guys. Kita nikmatin dulu esnya ya. Ini agar-agarnya ya, mantap banget. Ada kolang-kaling. Bismillahirrahmanirrahim. Seger banget guys. Ini banyak banget ya isinya itu. Ini pakai tangan aja guys, nikmat guys. Ini ya, kelapanya banyak banget. Nih. Mantap banget guys. Sampai moncot kayak gitu guys, gulanya. Banyak gulanya. Mantap, seger banget. Dan ini cocok banget buat takjil itu ya guys ya, takjil menu buka puasa ya. Lentur ininya ya. Dan yang dibungkus daun pisang ini juga itu ya. Nah, ini tampilannya. Banyak banget ya gulanya ya. Jadi kayak itu enak, kayak gini. Menul-menul guys. Masih panas. Ini enak banget dicocol pakai ini ya, kelapanya ya.